Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, tiqjeq nae-iq maqsheu caev nya-eu Yeqsur-euq tsawrmyanr-euq baoq-anr ghovshaw nya-eu laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 13-anr nae 14-anr heulof-aer aertaq-euq mae. Zaqyo-euq baqdanae Aqda yawshaef khanqsaer zani, nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr kharshar-eu yawqjeq navluf ngar bipyeuf lar ma. Nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr aqgeu jeq shar-eu maqkaq, ngar bipyeuf lar ma laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, tiqjeq nae-iq maqsheu caev nyani aryaer huiqdui dui-eu mae. Teumirnae, Kalizaq yawqghaq navluf huiqdui dui-eu Yeqsur-euq baoq heu-anr ya ghovshaw nya-eu mae. Gawrlawrsaer deuvma 1 deuvzaq 16-anr nae 19-eu lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv nae huiqdui dui-eu Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr heulof-aer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, mq-eu khoertav hawr-eu mirtsaq-euq khoertav kharjawr kharjav-eu, mawrlar-eu jeq hawr-eu maqmawrlar-eu jeq, nuirmanq-anr nuir-eu deuq, sanqpaq deuq, mqsanr deuq, aryaq deuq, yawqjeq navluf aqyawf-anr ghoe-awr nae bae-awr, aqyawf-euq gharduq baetaq-euq mae. Aqyawf yawqjeq navluf-eu maeqhu nae daefluf jawrluf-awr, yawqjeq navluf aqyawf-anr ghoe-awr jawrluf javluf-eu mae. Kali-aq, aqyawf-euq mawrdo pyeuf-eu Kalizaq armur-euq uqduq pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, ardanq bae-euq ghaq pyeuf-awr, yawqjeq navluf-eu khoertav uqdzan ghaq pyeuflarni, shir-euq deuq-anr nae ghofdaef baebae lar-euq ghaq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf-euq lafkhoer byan-eu jeq dawqtawvluf byan-eu gar Aqda nuikhanr shir-eu mae laer aertaq-euq mae. Yawqjeq navluf aqyawf-anr ghoe-awr nae bae-awr, aqyawf-euq gharduq baetaq-euq mae laer aer-eu heudawq-anr yawmuiq-aer haw-awq. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur mae. Aermawf-eu nar-aq, mawrlar-eu jeq hawr-eu maqmawrlar-eu jeq, nuirmanq-anr nuir-eu deuq, sanqpaq deuq, mqsanr deuq, aryaq deuq, yawqjeq navluf Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae baetaq-euq mae. Khoernar-aq, Erpersu deuvma 1 deuvzaq 21 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-anr heulof-aer paraer keuv taq-euq mae. Kali-aq, mqsanr deuq, aryaq deuq, baoq deuq, sanqpaq deuq hawr-eu tsawrmyanr kharmyanr taq-euq dawqtawvluf-eu khoertav huiqdzaeq-eu ghaq pyeuf-awr, heuzir-anr taef maqngeur-eu, aqkar karzir-anr khawf huiq-eu ghaq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae guiqlanq shar-eu-aq, yasanrkhof maqngeur-a. Aerkhawf, muiqdui dui-awr huiqdui dui-eu khanqsaer pyeufmae. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, mirtsaq-euq khoertav hawr-eu mq-eu khoertav nae huiqdzaeq dzaeq-eu tsawrmyanr mae. Pirlirpiv deuvma 9 deuvzaq 11 lafkhoer aertaq-euq, khoermirnae, Miqyaer aqyawf-anr taqhuiq taqmanr naeq-awr, aqyawf-anr tsawrmyanr dawqtawvluf-eu navmaqtser gordzaeq-eu tsawrmyanr bifnaeq-euq mae. Mq-eu khoertav, mirtsaq-euq khoertav hawr-eu mirtsaq-euq dawqdan khardaef kharjawr-eu jeq, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr yawqghaq navluf pawqtsuif pawqdmq yadmq taef-a laer aertaq-euq mae. Nawr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr lafkhoer nae guiqlanq shar-eu-aq, aqyawf pyeuf-eu jeq hawr-eu aqyawf jav-eu yawqjeq navluf-anr urkeuv ler nya-eu gar aermawf-eu mae. Aermawf-eu jeq nar-aq, nawr Miqyaer-euq baoq hawr-eu aryaq nae mrluf-eu jeq pyeufmae. Nawr Yeqsur-euq tsawrmyanr lafkhoer nae guiqlanq shar nar-aq, nawr yawqjeq navluf bae-awr, yawqjeq navluf-anr uvlanr luf-eu Miqyaer naeq-aer gawfler luf-awr lavtsaq luf-eu jeq pyeufmae. Haleluya! Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr baoq huiqdui dui-eu Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr zmq-awr nae, ngamaf nae shar-euq lof-aer za-eu aqkawq bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf mirtsaq khoertav Miqyaer nuima tsaq-eu jeq hawr-eu tsawrhaqzaq bi parlar-eu gharduq, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf-aq Miqyaer-euq baoq lafkhoer hawr-eu yawqjeq navluf byankuf-awr laeqhmq taq-euq gar canluf ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-aq, mq-eu khoertav, mirtsaq-eu khoertav, hawr-eu mirtsaq-eu dawqdan khardaef kharjav-eu jeq dawqtawvluf-eu lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu tsawrmyanr pyeufmae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, aqdui Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr zmq nar-aq, iqnan yawqjeq navluf pyeufler nya-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nawq-anr ngaq-anr bifnaeq taq-euq mae. Baoq dawqtawvluf Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer anr-eu mae. Teumirnae, aqdui daefzir lafkhoer mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae ya zmq-eu mae. Heu-aq Miqyaer nae aqduimaf yawqghaq navluf-anr bifnaeq laf-euq tsawrmyanr mae. Teumirnae, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr zmq-awr nae nawq-eu daefzir lafkhoer uvlanr-awq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.